Assalamu alaikum. Toi onará to beggún añáre sino, añár nam Arifullah. Toi añí ham gorí de Rofes Taranar uore. Toi foila cúrut añí onará beggúnoré cúkuriya zanai, kiyólla buli hoilé onará añár channel or mazé edún support gorón, eddúr foijjonto aní diyon, plus 9000 foijjonto ki ói giyói, subscriber ói zargói. Toi yíanolla onará beggúnoré arekbar cúkuriya zanai. Toi aró onará beggúnottú question táibo de, añár channel monetize óiye ki no, ennan ekkán onaráttu sual táit fare. Toi alhamdulillah, onarár support or zoriya añár channel monetize ói giyói, monetization mani tiañ hamaibar laikká óiye. Toi tiañ hamaibar laikká óiye, añáttu arekkán question táit fare de, tiañ hodún óiye ennan. Toi onará yián to bútottu dekór, añár channel or mazé bortoman 29 dollar óiye. Toi bortoman 29 dollar ibá onarár zoriya income gorí faijjí, kiyólla buli onará añáre support gorón, yíanolla buli hoóre. Toi e video mazé ailám de onará beggúnoré cúkuriya zanaibálla, yá etóddin añí héddur aá no za onaráre cúkuriya zanaibálla. Toi yíanolla onaráre cúkuriya zanaibálla buli hoóre e video mazé aigiyói.